Hey guys, Miriam channel so paralok appíngém kumríksudung. Guys, nolu ngolukké aiyopé YouTube meetup gíkang, odokké séko séko gíkan édé bulu appíngé kindak, Jonai so YouTube meetup dé kapé kapé gíkan édé aiyopé gíkang. Ngo médak bona. Odokké guys, nolu ngok video sém oko okolokké kala dung, please, please, nolu appíngé comment bibiklang. Siro vlog bonai tak, édém supak nolu kabeyeku ajok. Mane ngo ako ko lupé émna, ako ngo supak bonai tendung kuna dress change gekula. Mane ngolukké odokké dolu sopé mane Prodan Borua bí lang Bhuban Pegu sir bulu gíka. Édé mane video clip dém sin nolum biyeku. Odokké mane ngo main important karon dé hémpé na. Ngolukké YouTube meetup dokké gíné tani kídí dé aiyopé pítokun píngkuman. Édém na. Odokké appíngé please, please, please guys, nolum request dana ludung je comment do bibilangku nolu aiyopé pítokun píngkuman édém. Guys, mane ngo silo, mane moyum ko bai pa madura dung ampigela, mane okum luyen okum luman édém sin kinsoi ma bidung mane. Aipé, aipé, aipé madur dung ngo. Mane ngokké video séko kaila dudan édé bulu kindungai apa ngo, mane ngokké Rani, Rani émnam iki ko dungai mane bí. Ngolu YouTube meetup do 2 din ko byosto la bí mane time bila tokumangai. Émpila 2 din ko émpé gípaksul dunama mane bí kapé kapé ikasong mane bí ngolu gíha tokudo okai pakkang mane bí death pakkang. Aipé mane ngo asin si danger pé dugla dung mane ngolu kapila bím care lamalai bí édém pika émna okum sin mane kapé gíleno do sin ngolum bí hodai college ém gílen doro ngolum gílen nik bida gíar ku gíríksudakku. Édém bí mane YouTube meetup gídoro rodo sin bí gílen nik bika aro, odokké gíha dokudo man daro pé langkuma bodém pé ildungai man. Ngo okum luyen okum luman édém kinsoi ma danger pé asin sé dugla dung. Odokké Rani ké last photo ektang ko nolum dekhai bi apoto. Kabi kangkun. Ngo agodok video kané ké kindungai pa Rani bí séko ané dém. Ngo odokké mélo édé Mister Raja aru Opanao, odokké DK Roaster ké wife, mane DK Roaster ké wife tok logot do mane ngo reels bonai ka, édém nolu Instagram do follow lang, ngo bole link ém bitak description bo, ngokké new new update panam légang ngo Insta do follow lang. Mister Raja ké lang Opanao ké odokké dialogue ém tallu dang mélo guys, nolu ngok channel ém supak subscribe to ngo yampo. Okai do ngo yampo short do upload ye. Odokké édémo ma ngokké new new video update panam légang appíngém nyang papo pa yanam légang nolu bell icon dém édé all émnam dém press légla. Odokké supak sopé gatak bos, tengki sém na hilo opening yene odokké sé ngolu tani. Sir bo ngolukké gídubo ale. Sir bulu supak duar mukoli yebo. Bulum hombordhona jonai podung. Appídé mane checking émna kadung, kapé kapé bonai tang édé. Kato kato ala kapína okayung gada. Ala sir bo gídakku. Ganam modang malang ai. Sorkar okkom bimabon bipenam ma kamabong. Araro pé bipenam ma kamabo dé sorkar. Sorkar araro okkom biman. Sir. Ayo lato. Sir bulu try ém kala dung mane aidang ai mane dém. কৰাৰ দৰকাৰ আছে। Ako Bharat চৰকাৰে এটা সময়ত forest village kídídém akkem revenue pé inan ako formula ko dungai lekkem. কিন্তু তাৰ বিনিময়ত অন্য জেগালৈ amo bikunam doying ko disu. Odok légang ngolu এইবাৰ বিজয়পুৰ আৰু গালী forest village anisém. Ngolum revenue pé imokumílo, ibikumílo, ngolu sapori olo so jiman mati যাব, sapori olo forest légang bison chukba émna, longko ngolukké ZPM dé, odokké president dé, odokké raije aralokké gímín na, longko montri dém ríksuka. Ríksula montri dém ríksuka ngolu file dém hupak, montri dokké official level lo move ladung. Odokké montri dém alokon আকৌ দ্বিতীয়বাৰ যাওঁতে ক'লে CM ledulo, state gela dém bimang kayém na na. So, সেইকাৰণে ngoluk MP dé, ngoluk ZPM dé. Ngokké mamo, odokké sé nanye. Tato no hoggíng ké? Bijoypur, Namoni bok. Oh, no Namoni bok ké na? Oh, tato nokké dé lakuti dé pangkilai. Oinu dak je édé. Oko lakuti na dé, tani. Tani ko bonai ta mistri é. Oh. Adi tok jongai ko ne bitongai. Oh, odokké tupi dé ka? Tupi dé biya tok, adi tok, tawang. Pangkilai. Oh, tupi sein tato ka, adi tupi é oinu da kato. Tawa tok. Tawa tok, Tani itamda. Tato no éddí bosor ki kabo? Ngo 78. 78 ki kabo, émpigéla tato bí young man. Young na dung, odokké bíkké lakuti aru okai do oinudagai tato. Oinuda, oinuda. Odokké silo. Ngo galot bomlo do oinuda. Oinuda kato. Silo ngo gémala mine. Aiyé tato da kumala dé. Montri kídí dé supak gíngabam kangkubo, odokké sé selfie mariam na dung koné kídí sé.